13. peatükk. Surmahetk. Pühapäeva hommikul ärkasin uut moodi elule. Selle asemel, et küünitada öökapi pealt sigarette, see oli saanud sügavalt juurdunud harjumuseks, tundsin, et mul polegi soovi. Suur õnne sööst tabas mind mõttest, et mul on uus võimas sõber Jeesus Kristuse isikus. Ma meenutasin seda väge, millega Jumala vaim oli õnnistanud mu mõistust ja lasknud mul püsima jääda mõne tunni eest vaimude seltsis. Mõistes oma inimlikku nõrkust, palusin Jumalalt jõudu edaspidisteks kokkupõrgeteks. Teiste mõjutused olid minevikus viinud mind valede otsusteni. Palju kordi olin sõber Rolandi sisendustele järele andnud. Ta oli mind tasapisi vaimude kummardamisene juhtinud. Järgmised minutid palvetasin sõnagi lausumata. Olles õppinud, et vaimud ei saa vaiksele palvele sisse tungida, tahtsin oma vaenlastest sammukese ees olla. Mulle pakkus rahuldust, et nad pidid mõistatama. Ning ma tundsin au, et mina, kõige vääritum inimolevus, võin vestelda kõige võimsama olevusega ja vaimud ei saa pealt kuulata. Ma ütlesin loojale, et ei tea, kuidas seletada oma sõbrale Rolandile igavikulisi väärtusi. Tõenäoliselt ta ei tahagi kuulata, sest ei taha vaime pahandada. Aga ennekõike, kuidas ma pean vastu tulevale survele? Tegin mõne sekundi pausi ja mulle torkas meelde kõik Johannese evangeeliumi esimesest peatükist. Ta tuli sellesse, mis oli tema oma. Ja tema omad ei võtnud teda vastu. Aga kõigile, kes teda vastu võtsid, andis ta meelevalla saada Jumala lapsiks, kes usuvad tema nimesse, salmid 11 ja 12. Tundsin siis, et Jumala vaim kannab mind võidukana läbi kõikides kokkupõrgetest. Mu öökapil lebas mu piibel, võtsin ta kätte ja hakkasin ühe käega lehitsema. Siis äkki avasin esimesest ettejuhtuvast kohast. Neil kahel leheküljel asus vägi, mis otseses mõttes päästis mu elu. Veidi aja pärast otsustasin üles tõusta. Tõstsin piibli silmade ette ja lugesin sealt, kus ta lahti oli. Jesaja 37. peatükk. See rääkis kuninga Hiskiast, kes sai hirmutava teate sissetungijalt Sanheribilt, kel olid suured plaanid mõttes. See oli nii muljet avaldav, kuidas issand olukorra lahendas, et sain julgust juurde, et ma ei pea tõesti muretsema, mis ees on tulemas. Varem kokkulepitud ajal jõudis Roland kohale. Sa oled kurnatud välja, haige oled või? Küsisin kohe, kui teda nägin. Morneau, sa oled mind ja George peaaegu surnuks ehmatanud. Me ei suuda uskuda, et sa nii tänamatu võid olla, mida kõike George on teinud, et meid edule viia. Sa pöördud ära, solvad isandat, keeldudes rikkusest, mida ta on sulle valmis plaaninud. Millal sa sellest kuulsid? 17:30 täna hommikul. Peanõunik helistas talle ja teatas sinu rumalast otsusest. Ta palus, et ma sulle paar mõtet pähe paneksin. Või sa kaotata. Ma näen, kui väga ma selle peanõunniku välja vihastasin, et ta niimoodi siit välja viskasin. Mida? Kas ma kuulsin õigesti? Sa viskasid peanõunniku välja? Ma ei saa aru. Sa kuulsid õigesti. Umbes 16:00 täna hommikul oli mul jutuajamine ülemnõunikuga. Ja kui ta vastikuks muutus, lasin ma Jumala vaimulda välja visata. Jättis oma märgi seinale, kui ta ukse lahti virutas. Osutasin jäljele, mille ukse link oli jätnud. Sina, Roger Morneau, said nõunik vaimuga vestelda. Kas sa tead, et mõni meie liige on aastaid vaime kummardanud ja pole saanud eesõigust ülemnõunikuga rääkida? Ja sina, kes oled vaid veidi aega vaimudega tegemist teinud, sulle sai see au osaks. See näitab, kuivõrd isand sinust hoolib. Tema nägu väljendas erutust, kui ta kinnitas. Unusta nüüd see killuke Kristusest
ja läheme preesti juurde. Ta annab su jälle vaimude soosingu alla ja kõik on korras. Preester saab aru, ta ei pea sinu vastu miskit, et religiooni kiikasid. Ütles, et ta mõistab, et sa oled loomult seikleja. Preester mõistis, et see on sinu juures loomulik, et otsid enda jaoks aina paremat. Ainus asi, mis talle ei meeldinud, et kui sa lähed religiooni uurima, miks ei vali sa mingit muud usulahku nende laupäeva inimeste asemel, keda isand kõige enam vihkab kogu maal? Mees, sa ei taipa, kui väga sa jumalad üles härritasid. Aga mul on kõrge preesti sõna, et kõik saab olema korras, kui sa tuled nüüd koos minuga tema kontorisse. Ta ootab meid seal. Mis sa ütled? Kui läheme nüüd kohe, vanasemu? Kui ta tõmbas välja sigaretid ja pakkus mulle ka, keeldusin ja ütlesin, et ei suitseta enam. Imestunult ütles ta. Monroe, sa oled muutunud. Oleks ei võinud juba siia sisenedes öelda. Kui aus olla, siis ma tunnen end sinu juuresolekul ebamugavalt. Sulle võib paista, et ma ütlen nüüd midagi tobedat, aga ma sooviksin siit välja, kuskile mujale. Kui ta rääkis, sain ma aru, et Kristus oli täide saatnud apostel Johannese sõnad mu elus. Ta tuli sellesse, mis tema oma ja tema omad ei võtnud teda vastu. Aga nendele, kes teda vastu võtsid, andis ta meelevalla saada Jumala lapsiks, nagu neile, kes usuvad tema nimesse. Ma tundsin issanda Jeesuse au hiilgust enese ümber ja nähtamatut vägevuse atmosfääri, mida mu sõber sisse hingas, pannes teda niimoodi reageerima. See, mida sa minu juuresolekul tunned, on selle tulemus, et vaim, kes on minuga, on tugevam kui see vaim, kes on sinuga. Ja mis puutub sinu lausesse, et ma olen muutunud, siis sul on õigus. Ma ei kavatse kunagi enam olla Roger Morneau, keda sina varem tundsid. Ühe nädalaga olen ma saanud teadmised, mis on rohkem väärt kui kogu maailma kuld ja hõbe kokku. Sellepärast ma ei saa vastu võtta rikkust, mida vaimud mulle pakuvad. Kui ma seda teeksin, petaksin ise ennast. Ära saa minust valesti aru. Ma mõistan, et vaimude pakutav on määratu suur, aga see lõpetab olulisem asja. Elu. Elu on mõõtmatult rohkem väärt kui too rikkus. Mulle pakuti paremat hingut. Kogu kuld, mida vajan, pluss piiramatu elu. Siis asusin talle igaviku aulistest väärtustest rääkima. Kuigi lugesin ära terve peatüki, kus oli vastavatest teemadest ja piibli väljavõtetest juttu, hoidis püha vaim teda veel umbes 45 minutit lummatuna. Selle aja jooksul käsitlesin neid punkte, mis minu meelest olid elulised. Ühel kohal, kui tegin pausi, et mingit vastust saada, oli kõik, mis ta ütles. Nüüd ma taipan. Ent ta ei küsinud kordagi ühtki küsimust ega lisanud mingit uut kommentaari. Ma saan aru, et sa ei kavatse koos minuga preesti juurde tulla, ütles ta lõpuks. Aga me peame. Sa pead taas reaalsusele silma vaatama. Kõik need imelised asjad, millest sa rääkisid, ei ole minu ega sinu jaoks. Unusta see. Esiteks. Ma ei taha oodata, millal tuleb hea elu. Ma tahan seda kohe praegu. Mis sinusse puutub, Morneo? Sa ei ole ise enda peremees. Ma tahaks, et oled, aga sa ei ole. Sa oled tervenisti vaimude oma ja mida varem sa sellest aru saad, seda parem sulle. Ta läks ägedaks ja maalis pildi õhus rippuvast hukatusest. Ta hakkas põrandat trampima ja oma käsi väänama. Ma olen ääretult keerulise ülesande ees. Seda, mis mul öelda on, ütleks ma pigem vaelasele kui vanale sõbrale. Samal ajal hakkas ta meeletult higistama, kuigi toas ei olnud palav. Morneau, sinu päevad on loetud. Puuti kui selle noore labielu paaril, kes on vastutavad sinu ära kiskumise eest isanda juurest. Ma pean sulle ütlema,
et sul on veel võimalik peatada hävitusplaan, mille vaimud on käima lükanud, kui tuled kohe nüüd minuga preesti juurde. Ta taastab su soosingu nende silmis ja kõik saab korda. Nii ei saa keegi viga. Ta tegi mõneks sekundiks pausi, et oma taskuretti kasutada. Higi voolas mõõdada nägu. Üht asja tahab preester eriti, et sa mõistaksid. Mitte keegi ei ole kunagi meie salaühingust elusõna välja pääsenud. Vaimud tõid mind ja sind sellesse ja meie allume neile, mitte nemad meile. Ma seletan. Kuni praeguseni oleme me arvanud, et me kohtumine George'iga ja tema kutse meile sinna restorani oli täiesti juhuslik. Vale. Eelmisel ööl ilmusid vaimud talle pühal tunnil ja käskisid tal koos abikaasaga minna sinna konkreetsele seansile. Vaim ütles talle, et ta kohtab seal meid, et me oleme teeninud kaubalaevastikus ja nii edasi. Ta selgitas George'ile üksipulgi, mida öelda ja mida teha. Vaimud olid selle välja töötanud isegi selleni, et ta naine oli vestlusse sattunud vaimuga ja et George saaks üksi koju minna ja et Belangersid naise pärast ise koju viisid. Nii, et sõber. Läksime. Aeg hakkab otsa saama. Selleks ajaks oli tal juba käsi ukselingil, oodates, et ma kohe talle järgnen. Osutasin toolile ja ütlesin, et ta hetkeks istuks, kuni ma talle seletan, miks ma ei kavatse preestriga kohtuma minna. Ta keeldus, öeldes, et ei suuda selle paiga atmosfääri enam kauem taluda. Üleloomuliku kohalolu, mis oli talle võõras, muutis talle talumatuks istuda ja puhata. Rääkisin talle, et palusin hommikul pühavaimu abi ja kohalolu. Palusin Rolandil katkestada suhted vaimudega, anda end Jumale väe alla ja kinnitasin, et ta saab ohutult seda teha. Siis tekkis mul julgus kutsuda kogu satanistides sõpruskond enesele järgneva. Ja taas selgitasin, et võin garanteerida, et mingit ohtu neile ei ole. Ma ütlen, mis ma teen. Ma helistan oma pastorile ja palun tal tuleval hingamispäeval meie pühakojas istmed reserveerida. Valitud istmed mõlemal pool keskkohta. Ma panen 100 kohta kinni, küllalt, et kõik ära mahuksid. Ära roni pahandusse, vastas Roland. Ma olen rahul seal, kus ma olen. Ta pühkis jälle higi, mis mööda nägu alla voolas. Ja ma tean, et teised kaaslased tunnevad seda sama. Noh, ma lihtsalt pakkusin teile kõigile igavest elu, nii et keegi välja ei jääks. Siis muutsin ma teemat ja asusin tema ultimaatumi juurde. Sa ütlesid, et minu ja muute sõprade elupäevad on loetud, et teemonid on sellise otsuse langetanud. Mis siis ikka? Mul on mõned uudised sulle, preestrile ja kõigile, midagi halba minu ja mu sõprade vastu plaanivad. Nagu ma ka eile nõunikule ütlesin, et nii mina kui mu sõbrad on eluandja Kolgata Kristuse hoole all. Ja ma kavatsin käia surmavarju all nii kaua, nii Kristus minuga oma vaimu kohalolu kaudu kaasas käib. Rünnakus sokeeritud ei suutnud mu sõber umbes minuti sõnagi öelda. Ta läks näost valgeks, silmad kalgistusid ja mulle tundus, et ta annab otsad. On sinuga kõik korras? Ta ei vastanud. Roland, kas sul on midagi viga? Ikka ei mingit vastust. Siis sõnasin tasakesi. Kallis Jeesus, palun aita. Pead raputades lausus ta viimaks. Ma ei tea, mis minuga juhtus. Tundus, nagu oleksin hetkeks teadvuse kaotanud. Morneau, ma tean, et vaim, kes on sinuga, on suur ja võimas. Palun ära nimeta seda enam, see ääritab mind. Kui ta jälle normaalne paistis, käskisin tal mu sõnum preestil edasi öelda. Ma ei teinud ennast vist päris arusaadavaks, mis puudutab ultimaatumit. See, mis sinu pea kohal ripub, on enam kui vaid vaimud sulle teha võivad. Sinu äraminek meie ridadest võib lekitada salajast informatsiooni, mis meile suuri kahjusid võib tekitada. Üks inimene oli valmis $10,000 välja käima, et keegi su ära koristaks.
aga me jätame selle kõrvale. Jõudsime otsusele, et kui vaimudeni jõuab mingitki teavet sellest, et oled kellelegi väljaspoolt rääkinud meie salaühingu tegevusest, siis on kolm vabatahtliku valmis siin sobival ajal maha laskma. Kontrollkomitee otsustas, et see on kõige mõistlikum, sest esiteks jääb kõik ühingu seinte vahele ja teiseks saame vältida võimaliku seadusega pahusesse mineku. Me esitasime oma plaani nõunik vaimule ja saime täieliku heakskiidu. Vabatahtlikele antakse selgelt nägija võimed, nii et nad teavad igal ajal hetkel, kus sa viibid. Ma lootsin, et ma ei pea seda sulle rääkima, aga su keeldumine ei jätnud mulle mingit võimalust. Mul on kahju. Ütle preestile, et ma olen küll julge, aga mitte loll, vastasin talle. Mul ei ole midagi saavutada, kui sellest salaühingust kellelegi räägin. Saan nende teadmistega suu kinni ka elada. Aga seda, et mu ellu jäämine sõltub ühe valetaja vaimus sõnast, seda ma ei kannata. Ütle preestile, et mul on uus sõber Jeesus Kristus. Temal on võim kõige ja kõigi üle. Sedavõrd, et tema nime kuuldes vaimud värisevad ja tema nimel käskedest lendab isegi ülem nõunik välja, nagu ma läinud öösel kogesin. Ma ei tea, kas see, mida ma tundsin, oli õiglane meelepaha või muud, aga Rolandi ähvardus tekitas tahtmise, et see mees kogu ülejäänud elu saaks Jumala õiglust ja väge tunda. Preester tundub piibliga kursis olevat. Las ta vaatab Koloslaste 2:9-10. Seal on mustvalgel kirjas, mida ma just issandast ütlesin. Panin kiiresti paberitükile sellele numbri kirja, et mu sõber ei unustaks. Ja kui tal juba piibel käeulatses on, siis oleks tal veel millegi üle aru pidada. Sajandet tagasi läks võimas kuningas suuri rahvaid alistama. Ta ründas ühtesid, kes olid teinud jumalast endale sõbra. Selle tulemusel kaotas ta 185 000 võitlejat. Ainult mõned Sanheribi ülemad pääsesid, et tunnistada oma kuninga uhkeldamise tagajärgedest. Ja kui ta koju Ninivesse jõudis, lõid kaks tema poega talle mõõga selga. Vaata Jesaja 37. peatükk. Roland, ütle preestile, et ta peaks hoolega mõtlema, enne kui Roger Morneuga arvet klaarida, et mitte hävitaja ei saaks ise hävitatud. Panen nüüd need reeglid paika, mille järgi me mängime. Ja minu selja taga on mu uus sõber, kes mulle hommikul ilmutas, kuidas ta kavatseb mu probleemid lahendada.